Kukhona memesayo, kukhona inkunzi emnyama, ngibona amanzi amnyama, hlasela dlozi lami, iphupho lami, kwenzenjani, iphupho lami, kwenzenjani, iphupho lami, kwenzenjani, iphupho lami, kwenzenjani. Hawu, wo nguwe Doli. Unjani Masiziba? Ngiyaphila Doli, unjani? Hayi ngiyaphila sisi. Ninjani lani ma? Hayi, ngiyaphila. Waqanda nje Masiziba, kutheni namhla? Hayi akulutho mngani, ungangitshela nje ukuthi ungabe uhamba ngani namhlanje. Ibethi indle ngikubona. Hayi lami busy. Hawu. Wangathi namhla hlobile nje. Akulalutho nje Doli, ukuthi yazi ngihlutshwa nje indaba nalana wangitshela yona. Hayi lapha Doli yazi siyalwa lo dlodlo. Siyalwa sibili indaba naleyo wangitshela yona mngani wami, yazi usicabanisile kakhulu. Usicabanisile sibili. Akusekho mnandi. Sithembiseni ukuthi awuyithi fu. Wena wasala uyithi fu. Indoda ngeyami Kodwa sasithembiseni nje. Ngilichithe emzini wakho. Endulichitha mngani wami, ukuthi mina ngangingahlala lo dlodlo. Sihlala sonke, silala sonke, sivuka sonke. Ngimkhangele sibili ngehluleke lokumbuza indaba enjengaleyo, imfuthela ngaphakathi mngani wami. Uyabona yena lento yakho Masiziba, lesikolo awuvela ule problem. Uyabona ke izwana ke Doli. Awuvela ule problem wena. Ngavele ngikwazi ukuthi ngeke ngikutshele into le bengangafuni. Ngase ngikuzwela nje. Kodwa ke ngesifuba sakho mngani wami esingagcini lutho. Ngesifuba sakhe singagcini lutho, wagcina unjani usungitshelile. Kodwa ke kuleli khaya mngani wami sufana lokuthi ulichitha. Ivele mina ukusiya ngami vele emzini wami lapha ngoba angaba ungeni. Ngoba manje loba ngihamba sengisiye eGoli. Kodwa ke lo dlodlo asazwisisani kahle. Inkulumo zethu azisahlangani mngani wami ngenxa yakho. Okay. Ukube ke awuzange wafika, yonke into ibimnandi mngani wami. Lokho obungitshela khona, ngizafika ngizibonela khona ngale. Impi yayiyaqala sengikhona ngale, kodwa khathesi mngani wami eqinisweni, hayi akusekho mnandi. Ngivele ngisazi ukuthi la ngizokhela amalahle emhlaba. Ungangisiza nje mngani wami. Uzihambele ngoba lo dlodlo lobe ngafika khona lapha ekuthola ukuwonala umuzi. Amboni ukuthi kungaba mnandi. Uvele nje futhi ngebhadi mngani wami, ngithole ngivele ngibhizi. Ngithanyela iyadi. Imhlali yami ke le Masiziba namuhla. Mhlambe kukhona into enzayizwa sibili. Hayi kungasenani Masiziba. Sisale kahle. Uhambe kahle mngani. Sisale kahle. Inkinga unasifuba. Wena ngongela sifuba mngani wami ngoba wehle ukuzibamba ngendaba nale yenzakala eGoli wantshela. So ucabanga ukuthi mina kuyimi umnikazi womuzi wona lo sibili unkosikazi kaDlodlo. Ngangakumela yini ukugcina indaba engaka? Sala ke le ndaba zakho Masiziba. Ngangeke ngumele mngani wami, ungixabanisa ulichitha Doli. Ngangakwazi mngani wami ukuthi vele unje. Ha, waze wangichithela umuzi bo. Iphupho lami lo feza kanjani. Umhlaba lo ucwela mbevama. Yena ngisethi ungimelele kanti. Uma ufuna uhamba la. Kade unjani esikole? Right. Fundile. Yazi nguzondele ekhaya. Yindaba. Into oyenza izolo mna wamani. Ngenzeni Sini? Impowile.
Yini Sini? So wena izolo uqine ngokudla nje wabona yonke into eyenzakala etafuleni inormal nje. Mina ngenze umnaphe ngiyahlonipha mphendula umama angifani njengayihlonga ndlela. Hayibo sisi. Mbiza ihlonga ndlebe mina. Sini ngoba ulalela. So into eyenziwa ngumama lo sihlobo uyibona iright nje. Iright ngumbheka umdena simazi. Ubheka umdena umazi wena. Ngimazi. So ugogo ebuya lapha lo baba wena ebekhuluma ngakho nje waphonga ukuthi ukukulalela nje waqeda pha kubeka eceleni. Hayi Sini. Ngalilalela. Wakwenzani? Awukwazi ukuthi ubheka umdeni ligazi lethu. Angikwazi. Umama wathi. Umama lo sihlobo balobandlululo. Umama kuqiniso. Yazi ngivele ngabona nje ukuthi why kade ungafuni ukungimelela nje. Ngiyabona ukuthi kade sizaxabana ene futhi sesixabene vele. Futhi ngihlabe ngempama nje. Ngiyamtshela umama. Ungangilandeli, ngiyahamba. Ngithe ungangilandeli. Sini ngiyakulandela ngekhaya. Sihamba phambili ke. Hayi. Kukhona memesayo, kukhona inkunzi emnyama, ngibona amanzi amnyama, hlasela dlozi lami, iphupho lami, kwenzenjani, iphupho lami, kwenzenjani, iphupho lami, kwenzenjani, iphupho lami, kwenzenjani. Kaçın? Right. Nawa. Kusebenza. Nishapo ni right. Ngishapo. Suvele sport. Zokushapa kodwa. Zoku-right kakhulu kathi namhlanje waziwosa ngelanga engabalisisa. Hayi angithi ke ngiphumule man. For the first time ngibona la uhleli phansi. Ekazi. La manje ngihle ngizihlalele khona. Andabuya wanwani lo sport kuray. Umbowile lo. Umbowile vela angifuni lokukhuluma ngayo. Angcono right sihlekela kodwa ngase ngishonde nje. Wow ungatheka. Mbona sulambile. Sengilambile kodwa hayi lo ngilawe. Alright. Yamazi la umama wakho kubona khona la. Yaba umunye umsindo rough. Manje kuyaba inkinga yakhe mina vele ngizwana lawo shi. Yebo sibahle isinini kuyinhle indlela yonke. Ekuhlupha ungahlutshwa ngudade wenu shwayena kufanele kube nguye okuvikelayo lapha endleleni lasesikole. Uthi lela langa ngikhuluma nohlobo lapho ngithula ngicina ukudlanga ngene. Sewosportiwe usinandi. Sewosportwe nguyena lo uvuka ngikhona utshalo upheka komakhelwane. Ufuna lokungishaya. Bese kuchayelani manje? Uthi indaba mina ngamvikelanga umuntu. Manje usinini kudala ngacini kumtrapa ngestrobo sami manje. Siyena sesithathela umthetho lapha ekhaya. Ungaphi veleni? Phandle egameni. Namhla uzawukhomba umuzo lotshwala namhla. Kangazi kahle. Sinini! Namhla ngifuna ukumbamba kuthi. Kanti unamntwana usuhosportiwe wani? Yindlela ngakhulisa ngayo le wena Sinini. Hayi udala ngacina vele ukuchaya. Ukuphi
Linda nje sobantwana besithenjini nelihamba lisilwa lapha endleleni selifuna ukubukwa ngabantu. Mase ufuna ukuchaza yena nalo ganyeni. Wena ngiza kubulala ngezami izandla wena. Ugelile sini. Ugelile. Wena Mteni uzama ukwenzani? Ngiyenzeni? Uzama ukwenzani lapha ekhaya wena Mteni? Ngiyabona mama, lento yakuye nxa usimbamba ikhola somanje seqala manje ukuphuma esandleni. Vele ungaqali mina ngiphenduleni le ndoda engangawe Mteni. Into lesiyaphuma esandleni nxa usimbamba ikhola so. Lalela mama. Namhla vele yakwazi namhlanje ngilokugcina lapha ekhaya. Lokho vele ngiyakwazi. Ngiyakwazi kathi esivelwe ngixoxe. Kodwa before ngixoxa ngicela ukuthi ngikutshela amagama amabili nje kuphela. Khuluma ndlaleli. Wena Mteni vele ithi ukuthi into wayilanda lapha ekhaya walanda ukuthi uzosixabanisa lapha ekhaya wena. Walanda ukuthi uzosihlukanisa. Ubuya lapho uthi abantwana laba lamaphupho. Wamaphupho la engayehlelanga wena. Uchaye nje ngempama nje uhluphe kunje ungumasaka kunje. Ukuthi ngiyahlupheka ngumasaka akutsho lutho. Liphutha lika baba. Kodwa into ekhona nansi. Yabona le ndlela okwenzakala ngayo njengamanje. Yiyo indlela abakodlodlo ababonisa ngayo. Yiyo indlela izinto ezifezeka ngayo. Njengamanje indlela okwenzeka ngayo. Izinto zonke ziyafezeka. Yabona uSinini usesandleni esiright mayela. Usendaweni right. Ngizwela usihlobo lo mntana akangikwazi ukuthi ungakhathesi. Nguye umuntu engimzwelayo. Khala lapho leli olithanda kakhulu. So uthini lapha wena? Ngithi mina usihlobo indlela elimtotoza ngayo. Uzalihluka. La ngendlela elimvumela ngayo enza izinto. Uzalihluka. Uyantethisa phela wena Mteni mawusitsho njalo. So uchaza ukuthi usihlobo ngimondlela ngaphansi kwezidwaba wena. Mawusitsho njalo. Yabona masiziva. Mawuthi ngikhulume kwaziwela ikho lo. Ngiza kulivike vele igama. Sengikhathele mina. Ngikhathele mina. Uyabona wena ngiza kukhatha amazwani la uzanyathela ngenqindi nyakutshela so wena. Khatha makhathakhatha. Ayangazi kahle mama. Wena ngane bholi lapha ngangizila amaqebele emwashi. Mabinda. Mabinda. Konke kuyalunga. Kuyalunga. Hey, ihlumile JB. Ihlumile masizi. Hey. Ihlumile. Sike sikho kwesitshebo phela kwanamuhla. Ngithi ngikhipha ngoma uhithi lokho okuncane lapha. Alright. Ezokuphela kufika abantu bemzini. Lesibungu. Hayi somele lapha liwufaka umuthi. Hey, usifahle kaThuma. Sifahle. Usifahle ungaphi? akakho kitchen ngale. Sifahle. Akubuye lapha mntanami. Hayi, jibi lapha. Ambudlodlo uma engafika sibule ngadi ngithole imbidi nje so. Angike lizwa. Isibungu ma. Unothi inke ngizama kwesitshebo la.
Akulahlupho ma. Sibahle. Mntanami. Angisakhumbula ngesikhathi ngikhuluma lami lapha kulabo sisi bakho la. Ngitshela ngendaba yala. Akubeka ifoni yakho le Sibahle. Kambe shiwe ngathi ngubiza ngifuna ukutshela into eqhakathekileyo. Ube busy ngefoni. Ngizamtshela uyihle cishe iWi-Fi leyo oyibhadalelayo. Mina seliyidlalisa alisalaleli lapha ekhaya. Hayi. Angufuni khona lokho. Next time ungakwenzi. Mina ngiyahamba ngegoli. Yinto engifuna ukukutshela yona kodwa lapho busy lapho ufika uzongiekthela la. Bengithi ngikutshele lapha mntanami ukuthi mina usuku lwami loku egoli sebesondile. So kumele mina ngihambe njalo into engizayenza ukuthi wena lo Sinini asoze ngishiye lapha ekhaya. Ngizahamba le boarding njengoba izikolo zivulwa nje. Hey ngiyazile vele wena ngiyazile. Mntanami yazi uyangicakisa. Uyangicakisa so ufuna ukuthi ngenzeni? Ngikhansela uhambo lwami la uyekela ukufunda. Hayi Sibahle ungakwenzi khona kumntanami. Wena uyahamba nje uye boarding ngosisi wakho. Umuntu uzasala lapha ekhaya ngusihlobo. Uzasala lo malumeni uJB. Hayi mntanami inyama uzayidla ngiyahamba mina egoli ngiyabuya. Kanti sengiyahlala khona ke. Mntanami uyakwazi ukuthi imfundo iqhakathekile. Mina kade sengibhizi sengifuna ukulandela lo yihle ngendaba zokuswela imfundo. Ngabe ngasithola isikhathi sokufunda njengawe. Ngaba ngizihluphi vele wonke egoli. Isizathu esingenza ngihambele mntanami ngekube sazi. Mncane kakhulu Sibahle. Ukuthi ngabe ukhulile bese ngahlala phansi ngilandisele belingatshoni ilanga lokho ngilandisele. Akukho mnandi mntanami. So kumele usiyamukele isimo lesi. Wena nje uye esikolo lo sisi wakho Sinini usihlobo uyasala lapha ekhaya. Okunye endibalekisela khona lapha ekhaya. Ubhinya lo siwabuyayo lapha ekhaya usezenza umanotsha la. Ngoba ngiyabona ukuthi mina mangabe ngiyekho kanti liphathe kahle. Ufana lo mina vela ngimthembi kahle yazi ulokunye ukuyethenga kuqondiyo vele kanti sayiliphatha kahle. Usihlobo right uyamisana laye vele kanti emenzeni. Uright echayisana lo njengaye usihlobo. Uyakubona nje lawe lapha ekhaya la. Vele kusihlobo vele kangeni. Ngaqali sibili. Kodwa kini yakhwela uyazehlela. Kumele unanzelele konke lokho mntana. Mase ngikhathana vele amathuba ukuthi elihlukumeze abe maningi. Mbani umuntu ozakulwela njengokuthi efundi. Kathi usukhaliswa ukuthi ngiyahamba kodwa ngikahambi ngikhuluma lawe ngisakhona lapha. Kodwa yinto esikukhalisa. Mangingasekho ke uzakwanisa ukuncenga asoze kunini. Kodwa usihlobo uzakwanisa ukuthi eziningi. Hayi ngihamba nje ngiyaphenduka mntanami ngiphebe ngikutshela khona ukuthi okungenza ukuthi ngalichila lapha ekhaya. Ukuthi sokulomdeni. Umdeni lanti yakwazi ukuthi vele lapha ekhaya mina ngimfuni eminye yabona ukuthi mangakuchiya wena lo Sinini la ayingiliphathi kahle. So maye lo sihlobo uright lo malumeni uJB akulankinga mntanami basalela. Antsho JB. Hayi kulungile ma. Umdeni lo ngana ngiyikhosi kahle. Hayi. Angitholi kahle. Hayi ngitholi lo ngubhinya. Vele kahambisani ngitsho labantwana bakho. Hayi mina vele yaza ngazi ukuthi engaphuma njani emzini wami. Athe sangisakhululeki loba ngihamba abantu bami somele ngibahambise lapha abangafuni khona. Kuyini kathi usibahle ke uyakungikhalela umntanami bani. Hayi Nje mina wami ngayiphathi indaba kuye esikolo. Akafuni anti ufuna khona ukube lokho elandelana lami. Awumazi wena njengoba ededesa kangaka. Hayi. Ikathesi abone thina sizigqola amadabudabu. Njembunzu sisile mntanami. JB, lispray lapha embhida le uyabona ukuthi kodwa kuyafa lapha engadini. Izungu sezigcwele, alisasalula indlala. Sasama mama ngizawuzama faka umuthi kuseni. Sibahle? Nawa. Ngakho mama swa. Mama sikhona esikolo unganya ukufundiswa. Lapha siyadlala.
Kumele uhambe esikole khangela mna imadabudabu njani ngisebenza ezingadini. Umama ngami avela imazwi atshoni nabazali bencane. Uma umama uthola i-chance yokuthi ehambe sebhodini esikole esebhodini nahambe. Ama-chance kuyaphela kuyadlula nami usupasile usuzidlela imali yakho. Sorry sure mnami. Hayi. Abantwana laba somadoda hayi. Khathele inhlanhla ngamazwane. Thola i-chance yokuya esikole beyidlalisa. Nasifundana. Gqoka amadabudabu engadini khona. Phuphi phupho lami lo feza kanjani